Ҫур ҫул каялла Шупашкарта пӗр хваттерте йӗрке хуралҫисем наркопритон пулнине ҫирӗплетнӗ. Хӗрарӑмпа арҫын наркӑмӑш хатӗрлесе вӑрттӑн бизнес тытса тӑнӑ. Айӑпа кӗнӗ ҫынсен тӗлӗшпе Шупашкарти Ленин район сучӗ приговор вуларӗ. Кодеинлӑ эмелсене арҫын наркӑмӑша туянакансен шучӗпе илнӗ. Наркополицейскисем хваттере ухтарнӑ чухне наркотик хатӗрленӗ шприцсемпе савӑт-сапа тупнӑ. Вӗсем раковина айӗнчи хутаҫра выртнӑ. Арҫынна тӑватӑ ҫуллӑха ирӗксӗр хӑварнӑ. Унсӑр пуҫне ун наркоманирен сипленмелле. Хӗрарӑм хӑйӗн айӑпне йышӑннӑ. Ҫул ҫитмен икӗ ача пулнине шута илсе икӗ ҫуллӑха условлӑ майпа ирӗкрен хӑтарнӑ ӑна.